Hello, Helios. Hello sa inyo, guys. Magandang gabi rin. Magandang gabi sa inyo, guys. Mamaya na yung OP ko. Hi, Sujin. Hello, Sujin. Hello sa inyo. Hello, Angel. Emotion support. Hello. Hi, Wolf. Hello. Hello, JM. Ilang taon ka na? 20 years old na po. 20 po. 20 years old na. Ano pa ba yung mga tanong nyo sa akin? Kagigis kumalat yung lip tint ko. Bakit gano'n? Wait lang, maglalagay na ako. Wala po, guys. Wala po. Wala. Awan, guys. Awan. Hello, Yuno. Hi, Yuno. Guys, mamaya OPK ko 10 PM. Kahit comment lang. Wala nga. Hindi pa po. Later na lang. Kakain. Mag-end pa naman ako, guys, eh. Yan. Hello sa inyo, guys. Hi, guys. Hello po. Wala na naka-viewers. Hello, Drakar. Hi, Drakar. Hello. Ganda yun naman. Hi, Xiao. Hello, Xiao. Siya ba yan? Thank you, No Name. Thank you so much, No Name. Uy, si No Name ba yung nakaaway ko dito? Ikaw ba yun? Si No Name ba yun? Si No Name ba yun, guys? Ikaw ba yun, No Name? Sorry na. Don't me, bitch. Hello. Hello sa inyo, guys. Hello, I want problem. Shall we sa inyong lahat, guys? Shall we po? Hello, guys. Sorry, guys, medyo napo-bored kayo ngayon. Tahimik si Kiara ngayon. Hindi, guys. Ang dami kasing, ang dami kong ginawa. Hello, don't me, bitch. Hi, Absolute. Hello sa iyo, Absolute. Hello sa inyo, guys. Follow, follow kayong lahat, guys. Hindi ako yun, no? Ay, sorry. Pasensya na. Sige po. Kala ko ikaw yun, eh. Hello, Mary. Basta Mary. Hirap pa sa akin, hindi ko mabasa. Hello sa inyo, guys. Hi, guys. Thank you, No Name. Thank you so much, No Name. Thank you po. Hi, May Ann. Hello, PRM Ford. Hello sa inyo, guys. Hi, guys. Nag-aaral ka pa ba? Yes po. Nag-aaral pa po ako. Second year college po. Ala kayong guys, pasensya na. Ang bored. Grabing ilong mo. Grabing yung ilong mo. Totoo. Yes, guys. Totoo. Yan na lang pong paggawa. Oh. Totoo yan, guys. Okay? Totoo yan, oh. Oh, totoo yan. Wala akong pampagawa, guys. Grabe kayo. Wala akong pampa-enhance. Kung may pampa-enhance ako, di na ako bibigo. Mukhang rito. Hindi, guys. Di rito okay, guys. Pero, oo. Di rito okay, no. Walang rito okay sa akin, guys. Bata pa ako. Sakto, good. Hi, Shinigami. Hello sa inyo, guys. Hi, guys. Hello, Molto. Hi, Molto. Hello, Pixie. Basta sa buhat na gwapa. Ilang taon ka na? 20 years old, guys. Mamaya na lang, guys, kasi mamaya ako mag-up. Mamaya na lang po. Maayong gabi, guys. Ay pala, boy. Hello, King. Hello, Love Love. Hi, Lucky. Hello sa inyo, guys. Pangilan sa magkakapatid? Bunso po. Ganda ng ilong mo, bebe. Legit ba, guys? Maganda ba yung ilong ko? Pero hindi na nito okay. Wala rin akong pina-inject yun. Wala akong pampa-inject. Wala akong pampa-inject, guys. Si Bungani, yung taong ini. Ako, guys, sa Cebu. Thank you,
Gary. Thank you so much, Gary. Thank you, No Name. Thank you, No Name. Thank you, guys. Support nyo